Ngarepin akéhnyané pekeng ngeninin indik kaonnyané kawéntenan margi wiadin jembatan, Pemkab Buleleng malarapan Dinas PUPR jagi ngawit mecikang infrastruktur ring panguntat warsané puniki. Ring warsa 2018 puniki, Dinas PUPR jagi mecikang infrastruktur antuk anggaran 19 miliar rupiah saking dana alokasi khusus utawi DAK. Samian dana punika kaanggén mecikang jembatan sané sampun kaon. Kawiaktianipun prabea sané wénten kantun kirang. Pemerintah Kabupaten Buleleng majanten ngutamayang kawéntenan margi sané kaon. Antuk dana sané wénten, Dinas PUPR mapangapti mangda prasida muputang margi 20 kilometer ring panguntat warsa puniki. 2018, dengan anggaran 19 miliar lebih, itu yang bersumber dari DAK, dengan total panjang target kita 20 kilometer lebih. Nah, untuk ruas-ruas jalan yang belum mendapat pendanaan dari DAK, masih tetap kami ajukan ke DAK mendapatkan biaya, ya, anggaran. Seperti misalnya ruas jalan Tambakan Pakerisan, itu yang masih tercecer, yang belum tertangani 3,5 kilometer. Kemudian ada ruas jalan Ambengan Pebantenan, 3,5 kilometer juga. Kemudian ada ruas jalan Debasim Pancoran masih juga ada sisa sekitar 3,6 kilometer. Sangkaning kantun akéh margi sané durung kabecikang majanten ngwetuang pekeng saking krama, sakadi saking krama ring Désa Pakisan. Margi sané sampun sué nénten kabecikang, pinaka margi utama krama irika. Merasa payah niki, Pak, jalannya rusak niki. Iya. Yang mobil ten prasida lewat, infrastruktur jelék niki. Ya wénten pemerhatian dari pemerintah Kabupaten Buleleng niki, perbaiki jalan niki mangda becik, bagus gitu nih. Berapa kilo nih, Pak, jauhnya? Kira-kira yén ten tiang plena nafsir mungkin sekitar 4 kiloan lebih. Krama Buleleng kaaptiang mangda prasida nyantosang margi sané pinaka jalan kabupatén majanten jagi digelis kabecikang. Komang Yuda, Bali TV.